Inggih, ya. Mati. Wéh, né wayah san karangané. Misi setrum niki. Cek one, cek, cek, cek. Niki to. Luar nggih, Bu, nggih. Niki penonton paling apik, Wédang Bolék nggih, nggih. Ini sesugra tiang. Ngayah dini di uma gunung, cara ngigel di restoran. Saja penontonnya kelasnya VVIP ada. Ada gitu. Ngaba wédang, serét melinggih sugra tiang. Inggih. Ngalih pangrajeg karya kanti ka Gianyar. Di jauh. Ka Sakah. Cek. Patung bayi niki. Cek ngawang-ngawang kan, Cik. Aduh, luar biasa. Dija ngalih balé banjar cara restoran kéné. Tepuk tangan dumun buat krama riki sangat luar biasa. Sing pocol madan jagat Uma Gunung. Uma Gunung. Uma artiné genah. Gunungé? Gunung tongos ané suci, dini begenah sané suci, apa alih ada dini tu simbol gunung yang sangat luar biasa. Saja. Pura tegeh. Pura tegeh. Di gunungé. Saja. Tuh, betén. Sini. Tu Karang Suwung ada ditu. Karang Suwung inggih. Sing renyén dini mana Karang. Nah, spesial. Spesial today. Oh. Ah, ampura niki sareng kudang KK dadosné? 85 KK. 85 nggih. Saja. Ajak 85 ngidang karya makejaran kéné. Itu luar biasanya ngidang banjar luih kéné, cang ajak tak eket banjar cangé. Balé banjar itu jalan balé timbang. Itu luar biasanya. Daerah Badung nyén sing namang gumi Badung ajaniané. Gumi paling sugih. Gumi paling sugih ajaniané. Aduh, mesti ajaniané. Benar kan kalau sing nawang siklus adané. Saja. Tapi né ranang cang demen, Wan. Saja. Mara kletek kejang kan aja nak alit-alit kan nonton. Iya. Ternyata ibu-ibu akéh sing nonton. Ibu-ibu pun liu nonton, oleh nah ibu-ibu né melinggih. Yén kurenan cang. Saja. Orang ci mabalé prémbon, mabalé bondrés. Oh. Sing nyak. Ngudiang demené? Lén demené. Ngudiang? Mabalé film India. Mara kedak matané semengan benengé di depan TV. Mabalé apa? Siva. Oh. Suud Siva, Gopi, Anandi, Archana, Lonceng Cinta, Mohabbat, dan Pakai Jodoh Wase. Bapak Chandrandini. Oh. Apa cangnya? Ada siapa, Le? Cang demen masih mabalé. Oh, nén pelir. Inggih. Bapak, wus ngorahang bébék nén, Pak. Aduh, inggih. Ke dini mabuh bébék ci. Oh, ngorahang lepas. Apa lepas tuh? Bas. Tapi Oh, rebasan. Oh, rebasan. Naon, Ci? Aduh. Mula demen kurenan ci lo lén mabalé film India, gitu. Saja. Saja. Cang sing demen mabalé, Wan. Ah, saja. Karena cang sai mendampingi ia mabalé. Mabalé TV. Cang penasaran. Penasaran, eh? Ajak iklan, eh. Oh, iklan. Oh. Oh, saja di TV itu kan misi iklan. Coba ci mabalé sinetron. Saja. Mabalé TV. Oh. Pasti ada iklan. Ada iklan. Iklan sampo. Oh. Nak luh, nak luh manjus mambuh. Bokné. Bokné magebeg. Saja. Iklan lipstik, bibihné magebeg. Lipstik saja. Iklan sabun, awakné magebeg. Cang penasaran. Aja apa? Iklan pembalut. Adi sing ngenah-ngenah. Ah, ibu. Tapi dah ugané karena ia mau balik, demen mau balik film India. Saja. Dan ada masalah. Masalah, eh? Masalah né pas ngerain Kajeng Kliwon. Ngerain Kajeng Kliwon. Yén Kajeng Kliwon cang pesan ké Nanang pidan. Oh. Lir minan yén ci penganten, yolas kelidin Kajeng Kliwon sing dadi mayagan ngajak kurenané. Sing dadi mauyutan. Yén kanti raga mayagan mauyutan ngajak kurenan pas ngerain Kajeng Kliwon buta kala kalau né. Oh, saja. Bisa ci ngranang ci palas makurenan. Ingat kan tau? Oh. Pasang seduk. Oh. Laib ke paon. Ke paon. Ngungkabang apa dah itu? Ajang nasi. Oh, di paon sing ada apa? Sing ada apa? Nyakan ya sing, mabanten ya sing, maris lediatan nengeng, boleh TV film India apa boleh? Wih. Ingat kan pesan Rama tu? Rama, eh? Kéngkén cara pang ngidangin ya pesu mablanja. Oh. Pang misikin basangé. Oh. Ya demen mabalih film India, terpaksa pang gending India. Gending apa? Lagu Tum Hi Ho. Ah, sing ngerti, cang. Ke bahasa Bali ya, Bu. Apa tadi né? Tum Lindung. Oh, Tum Lindung. Pas mabalih TV. Saja. Sekan sang yang ngenget kan. Oh. Kegeluran ning di dori né. Gending dulu né. Loh, di kepekan seret gendingnya langsung. Masa kepekan malu mabelazem rerainem Kajeng Kliwon. Jukut lawaré jani suba masem yén todar bisa gelem. Bé balungé nu tulangé togén, urutané nu bin atugel. Malitung lindung, malitung lindung, seduk sang basang beli, malitung lindung, malitung lindung, pang ada darah nasi. Mara gending cang muda kan ci nyak mablanja kurenan cai. Kéngkén bené? Masaut magending masih. Oh, magending masih ya. Sabar malu beli. Jani kal majalan. Sabar malu beli. Jani kal kepeken. Coden cang. Engal, engal. Engalin, engal, engal. Engal, engal. Oh. Ingat meli tabia lakar kebasa, uyah gula sera, apang marasa, sabasa pindang, pasan udang, pasan gerang. Engal, engal, engalin, engal, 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 engal. Oh. Mara gending cang monto. Saja. Macuat kurenané teka sing apa-apa. Adi kéto. Sap lagi pipis kéngkén mau belanja. Yén cang jeg ngelah kurenan jeg uliang lah sepir. Ah, jelas do. Ayo jeg uliang. Ah, do. Adi do. Cang nyén tano kemo cang. Cang nang ajang demen apa, Plir? Apa? Rauh ngayah mriki, jero mangku dini ramah-ramah sajan, Plir. Mara cang di belakang, alih jak jero mangku, eh. Puniki pragina, nggih, nggih, tiang pragina nika jero mangku. Nah. Dija ngalih jero mangku ramah-ramah kéné. Ramah iki masih jadi. Artinya nyak nakon pragina, Din, Plir. Bener. Mungkin jero mangku ini sibuk, Plir. Sibuk, eh? Sibuk kan ini agak anu, sana mau tanah kéné. Oh. Di matan batis jero mangku, misi tai kéngkén carané cang ngomong pang alus. Bener, ci matur pang dané jero mangku uning. Mengké ci matur. Oké, ini jero mangku, swastiastu jero mangku. Nika di penyuranan cokor duwé daging ee tuh. Beserem ci bahasa halus ci matan batis penyuranan cokor. Mengké jangan pang alus. Kita yang perlu halusin bahasa isyarat kan dané uning. Contohné. Segera jero mangku nawagang. Cukup dengan isyarat. Kadén jang jero mangku kal duka. Man. Béh, juan bisa gén, juan dot nak itu, juan raga nak akrab ya anggo. Saja. Injak suud juan ngayah dini dot ngajeng apa juan? Apa tu nak juan? Tanya ni cang sate kambing. Sate kambing. Wih. Ayam betutu. Betutu. Beguling. Oh, nyang jangan tau. Eh, jangan, cang tanya. Kenapa dah kecil? Kéné jero mangku, ampurang jero mangku, tiang vegetarian nika jero mangku. Vegetarian nika tu. Sing dadi naar bebean. Be kayu. Ing sing dadi naar be. Oh, jukut-jukut gén. Jukut-jukut gén. Begitu. Cang dot ngidih telur mata sapi, kéngkén carané ngomong pang alus. Telur mata sapi, eh? Telur mata sapi. Engké baca matur. Kéné yang jero mangku, swastiastu jero mangku, tiang jagi nunas adéng penyuranan banteng nika tu. Adi serem sajan. Telur mata sapi adéng penyuranan banteng. Coba alusin. Iya, cari cingkin alus nih. Telur mata sapi. Telur mata sapi. Iya, telurnya apa? Telur apa? Adéng. Mata? Penyurianan. Sapi? Banteng. Telur mata sapi ya? Adéng penyurianan banteng. Serem saja. Mesti maan tangkil ke jeroan, Marwan. Yé, jelas maan, Plir. Engkén? Diastun ja kéné gemerlap balé banjaré. Saja. Gebung nak dini, Plir, tetep nganggo ané madan buah lokal. Maksudnya engkén? Contoh, si duur misi bolu. Bolu. Betén bolu misi apel. Wah, apel. Ah, betén apel misi biu. Misi biu. Misi biu paling betén misi siap mapanggang. Nah, masalahnya? Ning nong ning pak dit pak tut. Walu nado lagi menet menet. Calonarang ya nanti. Mangkin, Wan. Iya, to buah nganggo buah lokal, Plir. Oh. Yén kéto jenis banten nak dini, men? Jero mangku kan aluh dadi ning ngastawa. Engkén? Contohné, Om Puspem Palem Toyem Yama Baktia, aluh artiné. Men? Kalau pejati ya agak singklut pendek. Pejati di belakang tu. Pejati kadén téh kalau misi apel tu sing. Apa raka-rakané? Ada bo serati ngaba banten. Oh, niki pragina, niki banten ngaba pragina nggih pejati é. Oh. Gini bo pop mie sih. Ah, pop mie. Di pejati tu jadi pop mie. Begitu? Sing serati ke kéné, kan langsung ngatur ni hangat, Bu. Rako-rakoné apa sih, Wan? Bu, rako-rakoné bakal nyaplir bini. Engkén dong? Kadén cang apel, ganti apel né. Apa nggo? Wafer Oreo. Oreo? Ah, Oreo, Jino. Bin, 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 bin. Jino larut bin sih. Larut, ha? Ao. Bin sih? Jino Yakult. Jadi cang kéngkén carané ngantep pejati né nah. Menci mau mantra, maruk engkén menci matur, Pak. Di pejati kan Betara Wisnu melinggih. Oh. Kéné cang. Om Pakulun Paduka Betara Wisnu malinggih di sesantun. Sané mangkin tiang aturan Oreo. Jangan lupa dibuka dumun, diputer, dijilat, dicelupin, kéné cang. Bisa mantra iklan men larut ané. Sampunan ira Betara takut panas dalem. Jadi gitu. Duaning sampun madaging kalau pegang cap kaki tiga. Men Yakult é? Yén tanya lancar buang air besar, minum Yakult dua kali sehari. Cengeng kan Betara buang air besar. Patuh lengeh ci cara mémén cang jumah. Mémén cang jumah, engkén? Mémén cang jumah sing bisa memantra. Sing bisa memantra. Tapi taén mabalih Dharma Wacana di TV. Oh, di TV saja. Yén sing koné raga bisa memantra cukup mesa. Mesa itu? Mesa itu artinya menggunakan bahasa sendiri, Ida Betara mengerti segala macam bahasa. Oh, saja. Bukan tumpak landep apa, Wan? Tumpak landep apa? Ya, jumah siapa biasa mabantenan? Blakas, yuk, arit. Jumah cang mau kecos Betara, wé. Kija? Ke montor. Oh, ke montor, é. Lah, montor telu. Telu. Vario, Jupiter, Emek. Apa Emek tu? Nmax. Oh, Nmax. Di muka misi banten atempé. Atempé. Misi yang dupa telung katih. Telung katih. Sambil jam dudus, dudus dupa matané memantra ya. Engkén bané? Ratu Pakulun Paduka Betara sané malinggih ring ajeng. Sang Hyang Vario, Sang Hyang Jupiter, Sang Hyang Nmax, tulung nyebos panak tiang di marga mangda nénten ipun macelempung. Liwat lantas adin cang ané gigin misi kawat berduri tau. Misi tehel tau. Bunga ci tehel, behel. Oh, misi behel. Oyong nyidi tu ngejengit, pas ngejengit memantra mémén cang. Engkén bané? Ratu Pakulun Sang Hyang Kawat Berduri. Sampun songket bungut panak tiangé, mangda nénten ipun sariawan. Emang ada melinggih tu, Blir? Ada. Nyén? Sang Hyang Seletan. Engai. Oh, Sang, Sang Hyang Beli munyi cara mémék, wé. Bébék. Hah? Hah? Bébék. Oh, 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 boleh, boleh, boleh. Apa, apa? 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 Beli munyi cara mémék. Bébék. Bungut ci mama mau mémék bébék. Nih, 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 nih. Eh, cang nak buat tembang, cang, eh. Oh, oh, oh. Bapak sound system tolong bungut Mang Eo, bungut munyin Mang Eo diangkat niki karena munyin ini sing jelas, ben jangan niki sing apa nih. Coba cek, cek. Nyek, nyek, nyek. Apa nyek, nyek nih? Cek, cek. Cek, cek, cek. Lo mau cek, cek mi. Buat tembang, cang, panitia, ya, wénten karya agung kéné, ampun, ngelah pergi no cacat, nggih, begitu ya. Tadi gitu. Nyek, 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 nyek. Ya, Pak, itu, nah, menjadi yang main orang ya. Di sini. Heeh. Di Jawa. Uma Gunung. Uma Gunung. Lo, beliau. Apa? Nungnung. Apa? Hah? Ada nungnung, dia nungnung di pétang, nungnung. Bungut ci nungnung. Nungnung. Uma. Uma Gunung. Uma té genah linggih Ida Betari Sri. Benar. Gunung té linggih payogan Ida Betara Siwa. Oh. Sri Siwa ngawetuang rahayu ring jagat Uma Gunung. Oh, itu wayahné. Uma Gunung. Oh. Apa Uma? Apa? Uma Gunung. Hah? Hah? Apa raja itu? Bejak kamu ini. Adi bejak bungut. Itu, nah. Adi bejak bungut, jangan ngonet. Uma Gunung. Awak, jangan. cangé. Apa artinya, Mang? Oh, ya. Uma gunung. Uma gunung. Uma gunung. Uma. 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 U. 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 Sangsot. Apa? Uling bénjang apa siring cang mai nak orang ngayah, ini luar biasa anak ini. Oh, uling aja sih, Mang. Uling itu mai. Sih. Ada déwa cang orto ya, Ci. Cang kan, coba ada yang ada nak karya sing dadi lagi pedih mulu. Nah, sabar. Apalagi dia mau kéné deh. Mang. Wan. Ci uling aja, Mang. Uling Péjéng, Kecamatan Tapak Siring. Uling Péjéng, Kecamatan Tapak Siring. Au. Iya, cara dini kan Uma Gunung ngaran banjaré. Uma Gunung, Désa Sempidi, Kecamatan Badung. Badung. Mengwi. Mengwi, Mengwi, Mengwi. Ci uling Désa Péjéng, Kecamatan Tapak Siring. Ya, benar. Benar, nak uling Péjéng. Yang dini banjar Uma Gunung. Iya, ngaran banjar ci apa, Mang? Ya, kok kan? Hah? Apa? Apa tuh? Beratnya? Sing, nah coba nih jelas. Gimana? Iya, cara dini kan Uma Gunung. Benar. Ngaran banjar ci uling Péjéng. Péjéng, Kecamatan Tapak Siring. Apa ngaran banjar ci, Mang? Ya, kok kan? Hah? Hah? Ci matakon adéng-adéng, né betawa timpal bibihné kejok. Sing, Mang, ci uling aja, Mang. Uling Péjéng, Kecamatan Tapak Siring. Apa ngaran banjar ci, Mang? Ya, kok kan? Hah? Hah? Mau bunga ci. Wan, ci harus sabar. Ngelah timpal kéné, ci harusnya mengerti keadaan dia, wé. Mang, né kan banjar Uma Gunung. Benar. Désa Sempidi, Kecamatan Mengwi. Mengwi. Yén ci uling Kecamatan Tapak Siring. Désa ci. Péjéng. Adan banjar ci. Ya, kok kan? Hah? Hah? Ya. Oh, banjar caplokan. Oh, banjar caplok, oh, ada. Sing. Sebilang, makanya bungut tuh kéné. Iya. Karena lo mau caplok gitu. Sing itu. Banjar apa ini? Lepokan, lepokan. Caplokan, caplokan. Oh, iya, lepokan, lepokan, lepokan. Oh, banjar kobok, oh. Oh, yang nganggo dagang pecel lélé itu kobong. Encil kan eling. Iya. Gepokan. Oh, gepok, gepokan. Gepokan. Adi jelék kéto dan banjar aja dia. Iya, iya. Iya, adan banjar tuh ngalir ya berkarisma di naik. Nah, jelék. Iya, cang boleh di Gianyar. Gianyar apa? Boleh Gianyar, Gianyar apa? Sing adan banjar. Adan banjar cangé Banjar Pandé. Di Jawa. Di jumah cangé. Sing ongos maksudnya. Di Sayan. Sayan. Banjar Pandé. Sayan, Wan. Ah. Sayan Banjar Pandé. Sayan, Wan. Ah. Sayan. Cek awak, cek apa, bubuk, apa, bubuk. Wan, Wan, Wan. Ah. Sayan Banjar Pandé. Kecamatan Ubud. Ah, oh, yo. Ubud. Cepok kan orang, bapak, bubuk, bubuk. Awan. Ah, Kecamatan Ubud. Ah, oh. Ah. Bud, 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 bud. Ah, bud, bud, bud gitu. Ubud. Ubud. Oh. Banjar Pandé. Banjar Pandé. Banjar Pandé mana? Ah, jelas. Dia kengkeng siap-siap tuh. Dua. Pandé pintar. Awak nyuan. Iya, jelas. Itu. Kene, kene, kene. Wong nge ayu, oh, wano. Adi pandé nge kayu, adi pandé itu nge dio aja besi. Aduh, pandé nge kayu. Oh, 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 ah. Hah? Cang patuh kecamatan. Oh, lihat, oh. Oh, kecamatan Ubud. Ah, ini jeleknya bentuk mungutnya. Bu Cipen jelek, ah. Mau jumpa arah, awak mau jelek. Oh, Ci. Cang uling kecamatan Ubud. Ah. Ubud. Oh. Oh. Désa? Désa Lodunduh. Désa Lodunduh. Heeh. Banjar? Banjar Gelogor. Ini gedé sih, dia. Yén cara di Uma Gunung tuh, Gelogor tuh kandang kucit. Kandang kucit. Bungut, Ci. Walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Awak, awak, Ci, jadwalnya. Kurang nencangé. Uli dija? Uli kabupaten terkaya, Badung. Dija tuh? Uling Sangé. Uli Sangé. Oh. Nya bebojong aja kucit di besi di kandang. Bang, oleh timpal. Sabar, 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 Nira. Sabar, Ken. Barang nak urang nyi walek nak juan. Oh. Nak nyi sabar yang mana? Sabar, Ken, ya? Nak melo jelek bungut ya. Bungut ci ben jelekan. Itu. Nak nyalak melak jeng. Senyal je bela nyang. Mungkin cang bela. Tak baru injua awal lek ukuran nye. Oh. Acang, oh. Benar. Sabar ke. Nah. Nak nye, oh, sengaja mat. Nah. Nak ukuran nye awal lek nak ajak jual. Oh. Senu nak acang. Mungkin. Amen nak ukuran nye. Hah? Engkén tuh? Adi. Adi, agak Adi ada cik kurang cang aman. Coba ulang, coba ulang. Cang sing ngerti, Pak. Bungut saplé jelek. Ada bungut. Pertama kan kéto bahasa, bungut sablé jelék, bungut ci bin jelék kan kéto artiné. Nah, mana yang awalnya urat-urat ya. Nah, uratnya ya sabar. Sabar. Sabar nengah. Nah, mana yang juan nak ngwalek urat ya. Senuna ya. Engkén. Aman mbok urat ya. Apa hubungan urat cang jak ci? Ah, ini bungut ci. Engkén. Cang, ra. Cang mungkin cang sing ngugu. Ah, iya. Kurang cang sing demen, cang bungut kéné. Eh, Mang, ci harus introspeksi diri, ci, Mang. Maksudnya? Yén cang, dini kan bungut cangé lén ngang jak ngep itu pas, Mang. Oh. Bunyi cara gas motor, kejong sibak. Ngeng, ngeng. Eh, ci sing dadi ngwalek timpal. Ada, ada. Karena semua yang diciptakan di dunia oleh Tuhan memiliki kekurangan dan kelebihan. Ah, né malah benar. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Ceruk bibih ya apa contohnya? Engké to. Duran kuang metenan lebih. Ada mah, nyén. Di balik kekurangan ada kelebihan. Nak rua biné. Oh, rua biné itu dua hal yang berbeda tapi tidak bisa dipisahkan. Oh. Ada tegeh, ada éndék, ada gedé, ada cenik, ada selem, ada putih, ada luung, ada benyah. Rua biné to. Sing, Bapak gini. Benyah ini maya buat ya. Mana dia maksud ci? Benar rua biné to. Rua biné to. Dua hal yang berbeda tapi tidak bisa dipisahkan. Benar, benar. Gedé, cenik, selem, putih, tegeh, éndék, luung, benyah. Oh. Benyah ini maya buat ya. Nah, kisid nah ibu nah sing benyah kisid kemol aku. Oh, cang ini. Cang benyah. Oh, benyah ini. Nah, rua biné to. Dua hal yang berbeda tapi tidak bisa dipisahkan. Saja. Tegeh, éndék, gedé, cenik, selem, putih, benyah. Oh, ang benyah. Bin benyah kita, Din. Sing, anyong kan. Eh, saudara dini berpikir. Enggak. Ijo ya bungut jelema to bin sibak. Emang bungut cina kejong sibak to ada luung emang? Iya. Iya. Nak dia ngotot, nak ngotot ini ya, nak ngomong. Maksudnya enggak? Ya jelas, encang kan bibih normal, Mang. Nah, yang orang nyin. Cang. Ini yang orang, nak yang menurut yang bungut ini aja, bungut kan jelek, bungut yang eh. Ada jelek? Nak dia nak lah bungut yang. Sing. Apa yang seng lah bungut yang. Masalahnya gini. Oh, bungut yang bungut luar biasa. Bungut ini. Bungut langkah. Apa? Bungut lanang. Ada jelema bungut lanang dia. Sing. Enggak sih. Bungut langkah. Hah? Oh, bungut nangka gitu. Oh, nah, nangka di itu jalan nangka. Langka, langka, langka. Oh, bungut langka. Mana apa keistimewaan bungut langka? Nah, nah, coba tes, Blir. Hah? Yén mula saja ngaku bungut luung, tes coba. Tes. Nah, iya, ang, iya, es, bungut yang. Sing jin es, tes. Yo, maksud yang, eh. Oh. Iya, ang, nyai bungut yang. Iya, jelas. Iya. Nang bentuk, iya, iya, rasakan coba, Po. Iya. Iya, gedé, Ci. Tampah, Ci. Adi cang tampah, Ci. Sing idang tampah ya, gedénan ya, kén Ci. Balik Ci tampah, ho. Sing. Mungkin. Tampah, ya. Sing idang, perkara sangsot cepuk, bang Ci pungkat, Ci. Campah, campah, merak, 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 merak. Campah, kena nih. Oh, yo. Cang tak kita. Apa yang bunyi ini, Nyen? Cuma manas gitu mau nih. Hai, saya ngempok. Ana. Hén jeluungan. Nah. Mungutnya pecangkem yang. Cangkem. Nak iyo ngada nak bungut pohon pediti. Hai. Nah, coba. Sebutkan nama-nama buah huruf depannya N, nah, alih jasa N. N. Oh. Nanas. Nanas, nana, nah. Ah, se, se, se. Se, se, se. Se. Oh, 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 oh. Se, se, se. Nangka. Hah? Nangka. Nah, nah. Ah, wow, wow. Dua. Dua. Ah, wow, wow. Nyambu. Nya, nya, mu, mu, nya, nya, mu. Ah, du, du. Telu, kena lala lulu, lala lulu. Ah, ah, ah. Du, du, du. Ada nggak sih? Apa? Tuh ada yang tegah tuh. Apa? Nyu, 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 nyu. Hah? Apa nyu, nyu, nyu? Nyu, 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 nyu. Nyuh tuh cang barang bagi nyuh. Nyuh. Apa, apa? Depak apa, nyuh? Sing, apa, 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 apa? Pak. Oh. Buah naga. Hah? Buah naga. Buah na. Ya, ah, lima, lima, lima. Ada, Bang, sih? Apa? Nangka berak. Ya, berak, am, nyen. Nang, oh, ya, nang, oseng mesti berak, am, bodoh. Sing idang, ben lima kan ada. Bungut, lima, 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 lima. Sing idang, ben lima kan ada, sing idang. Nah, coba, sing, kudu sing idang. Oh, berarti mungut ini aja dua jelek nih, yo. Mungut sing idang mana? Eh, yang? Oh. Yang uang aso, yang, yang. Nah, coba. Nomek, nulen, limun, nyemado, nyemanto, nyuwuk, nyuwung, nyilik. Aja. Aja. Man, tepuk tangan sih, ganti bahasa. Masa ada, oh. Coba ulang. Sejelek-jelek anak, oh, pasti ada, ngeluh. luung, Wak. Sejelék-jelék anak pasti jelék pasti to. Sing luung, eh. Nah, coba. Nomat, nulén, nimun, nyemaga, nyemangka, nuwung, nyilik. Ada bensik. Apa? Nyungih. Ci semangat, Amang. Cara orang mara, saja. Pasti semua orang memiliki kekurangan dan kelebihan. Benar. Jadi, cang yakin ci pasti ngelah jodoh. Oh. Pegodoh sangsot penguji. Oh, ya. Jodoh. Jodoh. Sing dot nang nganten ci, Mang. Ya, ya. Kudu umur ci né. Umurnya? Jelék, umur kuda. 29. 29? Oh. Waduh, harus énggal ci nganten, Mang. Iya, gitu. Mara ci Pak Koster ngaé pergub yang baru, peraturan gubernur yang baru. Orang apa? Iya, umur 30 tahun sing nganten akan disuntik mati. Aduh. Bena kalender ke umur ci, Mang. Ayo, nut, nut, nyewa, nut, nyewa. Pak, coba apa balen apa ci? Pergub yang baru Pak Koster mara ci ngaé, umur 30 tahun sing nganten akan disuntik mati. Nah, cang manci kalender pang ada apa balik aja di Bandung. Iya. Ini gedé sih. Iya, iya. Silakan. Maksudnya silakan. Gini. Saya sing nyeh. Adi sing nyeh? Ini sih sing nyeh. Nah, orang kan. Nah, cang emang balik aja lebu. Engkén. Engkén ya orang. Engkén. Engkén. Enggak, janji. Adi lah. Enggak. Tadi mesti nganu celana. Yo, engkén. Jadi orang. Ujang sing. Engkén lah Cina. Ke mati. Engkén. Tanggal 28 Juni né cang nganten. Seken. Oh. Seken. Wah, bobok ci. Ayo. Sing taén di ngacang cing lah tunang mesti nganten. Iya. Jangan out. Ya, jangan semerasi kayak unai, jangan. Apa semerasi itu? Semerasi. Privasi. Oh, oh, iya. Oh, ada nih. Adi sing orang-orang itu. Seken cing lah tunangan. Aja ngomong tanggal 28 Juni cang al nganten. Adi bani cuma kayak nganten dia. Kudang bulan cing tunangan. Mara sing nyemuk elo. Kuda. Mara seumbulan. 1 bulan. Oh. Mbok bani cuma kayak nganten. Mun ujang no, Wan. Engkén. Bobol. Kebobolan engkén. Bobol cang no. Ujang cing kebobolan. Cing mobol mana dah unduk. Oh, beling tunangan ci, beling. Oh, iya. Sebagai lelaki harus engkén, Mas. Iya. Yang sebagai lelaki, saja. Berani berbuat, beranilah tanggung jawab. Itulah namanya lelaki nomor satu. Mau tunang, walaupun mau tunang 1 bulan, tapi kalau sudah ada sesuatu yang harus dipertanggungjawabkan, harus laksanakan. Benar. Oh, tunang ci beling. Oh. Ci tunang 1 bulan. 1 bulan, Wan. Beling tunang ci kuda. Mau tambah 3 bulan, Wan. 3 bulan. Aduh, mana, Wan? Nah, ini ki gedé. Yo mau tunang 1 bulan. Beling tunangné 3 bulan. Wah. Ija ada unduk. Dia juang kan, alo pasti alo nakal tuh. Juang, nak, kutang, kutang, kutang. Nak, iya, nak luang, nak luang mak impal aja, ya. Iya, jelas luang. Nah, yang mana luang mak impal aja, tuh nak ini caranya, eh. Ini caranya. Ong, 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 oh, tunang yo uling Nusa Penida, menek jukung. Oh, menek jukung. Ai, aliang aja jukung, ci, aliang. Sing. Again, again. Ong, ong. Oh, liman tunang ini pegat. Oh, patuh. Sing. Semangat, semangat, semangat. Dukung, dukung. Tuh, ya, yang kuning ngentot ingat yang, oh. Arahnya memunyi nang kuning. Aing mah jak ulian lah, semang. Ora, oh, nemu. Ai, cewek mesti bener sama jak ulian, mah. Wan. Engkén. Tanggal 28 Juni, ora yang alang. Coba kena nih, boy. Wah, tunang 1 bulan. Jadi, 1 bulan, 1 bulan. 1 bulan, 1 bulan. Adi liu, adi liu. Liu. Iya, iya, nah. Yang 1 bulan. 1 bulan. Belingnya 3 bulan. 3 bulan. Nah, ben 2 bulan ini lah. Nah, ija ada unduk. Tak jalan tunang, eh. Kau udah jadi repot. Nah, emangnya nak tunang kau mau minta ya, ya? Cing. Coba nah, Ci, tunang 1 bulan. 1 bulan. Beling tunang, Ci. 3 bulan. Lebih 2 bulannya lah. Ya. Ih. Nih. Iya, Jo. Nih. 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 Lanjut, Iwan. Nih. Ya, yang orang 1 bulan. 1 bulan. Beling tunang, Ci, 3 bulan. 3 bulan. Lebih 2 bulannya lah. Nah. Iya, Jo. Uliang. Uliang, Mang. Cek uliang. Asli, Wan. Ya, cek uliang lah, Mang. Nak ni orang mau membersih ang pikir jang. Saya jelas. Oh, dia jang, ya, orang. Uliang tunang, Ci. Ya? Tunang, Ci, uliang. Sing. Mana beling au uliang kami 2 bulan. Beling. 1 bulan kan jang lah. Kadang Ci pipis beling dari uliang. Oh, beling ni kalau uliang, Ci, tu. Oh. Berarti nas jak batin sing kalau pisah, Ci, tu. Sing itu. Ai banyak kapai, cita-cita nama panak yang ayang ni. Ai, spih bang, malah mau tunang kan, bang, cita-cita nama panak ini sombong. Yang nak ingin lah, ya. Sombong, Ci. Nyen cita, nyen cita nama panak, Ci, nyen, nyen. Nak ada jani. Nak jani. I Wayan. Oyo Saputra. Adi Wayan Oyo Saputra. Nak yoyo cang, eh. Sada. Sing, panak itu harus seken karena nama seorang anak itu adalah harapan orang tua yang ada di dalamnya. Saja. Cang ké buktian ngelah panak dua. Oh, dua. Ané paling kelih ada panak cang Putu Mirah Maha Yudiaswari. Oh. Ané nomor dua Kadek Manik Candani Wagiswari. Oh. Ya, cang malah ngelah panak besik. Ya. Anak Agung Istri Cacita Dewi. Nak Agung ci, Wan? Nak Agung pén cici tu. Wan, Wan, pang brok nawang sing awakné ci Nak Agung kok. Léa. Oh. Ci gaé nak ada panak né luung. Nah, oh, cang, oh. Oleh bidang. Nah, nama panak cang, eh. Oh, cang. Oh. Ni Putu Tasya Permata Sari. Ah. Oh. Adan panak ci Ni Putu Tasya Permata Sari. Oh. Minab masuk ke sekolah kelas 1 SD. Oh. Siapa namanya Putu Tasya Permata Sari? Saya, Pak. Itu ya. Oh. Siapa nama bapaknya? Eh, oh. Pedalem panakné. Pedalem panak deh. Paling sing ada adan panak tu menyesuaikan adan nanangné. Ah. Sing itu ubah adan panak tu Putu Tasya Permata Sari. Menyang. Bapané oh, panakné eh, eh. Sing itu. Sing mungkin panakné orang yang bapakné eh, oh. Bener. Pasti yang lengkap bapakné orang, oh. Iya. Kamu Putu Tasya, silakan maju, oh, ke muka. Hah? Siapa nama bapaknya? Hah? I Komang Asmara Jaya. Ah. Asmara Jaya lah sih, Bang. Oh. Seken. Oh. Ada artinya dah. Ada, Bang. Apa artinya? Asmara Jaya. Asmara. Asmara Jaya. Asmara o artinya cinta. Cinta. Jaya o artinya menang. Artinya? Berarti yang o selalu menang dalam percintaan. Nyuak. Ada mesti nyuak, Bran. Ada cang agak anu, nah, cing orang nyuak. Nah, coba ulang, ulang, ulang. Asmara Jaya. Asmara Jaya. Asmara o artinya cinta. Aja. Jaya o artinya menang. Oh. Berarti yang o selalu menang dalam percintaan. Nyuak. Nyuakné ganti. Apa, apa, apa? Do nyuak anggo. Apa? Nyungi gitu. Yang ambil, ambil. Aduh, nah, nyungi. Makanya semangat, Mas. Saja semangat, Mas. Bung nganten, Bung, dini, dini, ya, nawang. Sana apa aja ini? Ada. Cén. Ada. Cén. Tu nyelelek baju kuning di satu, bajang tu. Bajang pidan tu. Ya, Wan. Tu, ni, bantang pink ni. Di dia ni. Saja, jegég. Eh, ayo. Ada tadi. Mbak ribut, no. Apa ada lagi ribut? Muang. Ini pada ci bungut ci. Ambil, iya, lah, ambil, ribut, ni. Tu, nah. Woi, banyak kéné mara ya. Saja. Walaupun ajak 85 KK. Ah. Tapi ritatkala wénten upakara di ajeng sami tedun sagilik saguluk salunglung sabayantaka. Ah. Niki semeton sané mautama. Luar biasa. Sameton. Sameton. Sama ngaraning patuh, ton ngaraning cingak. Artinya? Yang beraga bermasyarakat tidak pernah membedakan yang namanya si kaya, si miskin, saja, tinggi rendahnya jabatan, astungkara sami jagaté nemu rahayu. Oh, luar biasa. Itu cing aliang saya bene semeton Uma Gunung yang luar biasa. Makanya jadi kéné. Ah. Ci kan dot ngalih tunangan. Oh, iya. Ya nawang jani kemo melali sambileng raga maan tugas. Raga maan tugas. Di kahyangan melanting wénten upakara yadnya. Oh. Sing ngidang majalan, ya nu majangel mapan ulam suci sing jangkep. Apa tu? Ada né madan jeleg putih tu koné bakat. Oh, jeleg putih sing bakat. Oh, sing bakat, ayo, jani. Dija koné ada tu. Yén sing melih, hah? Kene iku sana, kawan. Dija? Di Alas Bangsul. Oh, di Alas Bangsul. Ada né kan bo alas, sinah bo liu ada telaga, telabah. Saja. Oh, ditu alin. Nah, yén maan bé jeleg putih tu bin mani anggo karya penyenukan. Nah, jadi nak pang sing ada lebihan muni, lang laut dia pang sing sanyo. Oh, mirip jeleg putih tu, no. Atur-aturan Ida Betara Iswara uli kangin tekan warnané putih tu. Oh, saja. Tu, né kuang mirip. Lan, jalan. Ada lagi jeleg putih. Oh. Sing ngoyong, sing jalan. Yén nawang sambil ngalih ulam suci, nepuk nak lo jegég. Oh, dah, dah, dah. Oh. Oh, mesti tulisan Om Swastiastu. Selamat datang di wewidangan Alas Bangsul. Oho. Né bakat dia. Ngalih, ngalih, ngalih. Apa yang bakat jeleg putih, eh? Jelas. Lalu,